paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Badaw, nakitak jay baro a patrol car iti barangay. Nay, awan din nakit-kitak. Adaya, mate. Apay, di mo nakita. Kano limabas itay? Nukas na adan patrol car ti barangay. Adan. Adda kano intulod na anaganak. Mayat ano adan patrol car ti barangay. Ni Kapitan Kanog tinag-drive. Pang-emergency talaga ti patrol car. Tuyan. Nagpartak ti pa nagpataray mo anggal. Kas kala makilumlumba. Kano nagaduti na lumbaan ta tricycle kan jeep? Ay, anya ang nalumbaan asasawab. Shhh! Saan ka gagtagtagari, Kwarog, Na, apay asaan mo apagtagarian ni Kwarog? Agtagariya ko ng kain. Saan? Agpodno ka, Kwarog. No di mo kayat nga ala jay balunat ka. Ay, nag-joyride kami kini anggal, anday. Kunak adik agtagtagari. Nasakiti mabalunat ang kain. Kabarbaro laeng jay patrol car nga inteda. Usaran yon apag joyridean. Kunakit ang maong tanta di na oras, Kwarog. Mabalunat akmat nga mina di na oras. Ano jak agsaw? Isuday ta di bagbagada alugan ti barangay, Kwarog. Why, iso da ito'y waswasing at tataba daw. Kabarbaro day ta? Brand new. Iso nga ro da sana kayat ni uncle ko amarugitan. Kastalaunay, may ti panang washing, ma. Imbag nga ro da ito'y patrol car ti barangay tamawasingan. Di tricycle kaw, jak pa'y masango ang wasingan. Kahit mayat mo lang nga pagluganan, Kwarog. Ay mayat, At da aircon na. Mabaling nga aglugan lang, mate. Ibagan pa'y kini uncle ko ano mabalain. Nga main, at damanin papanan may inton madamdama. Apay nga igam mo mananday tatulbak ti patrol car, intay. Ada itulod mi a pasyente di ospital. Ibagam manan nga ada itulod yo a pasyente kas idinaminsan nga aldaw. Naganak kunam. Angam napan kayo lagayam nag-joyride ka ni Kwarog. Tinisting may, no talaga matlang nga agandar jay lugan. Kat ita, testingan nyo manan? Una, testingan mi man, no makabusi na matlang. Nanggag mo ti busina na. Unang kail, nangagaw. Nagpigis at busina na. Anyat makunam nga. Madlaw nga oray di busina kat kabarbaraw. Saan mo't lang agpaparaw? Saan mo't ti pa nagkunak ang kail? Kaya't mo tapartakak ti agdrive. Well, ang kail. Nagmayat aglugan o napartak ti lugan. Kas ita. Adala kaya magmagna di ta igit ti kalsada. Businam kit di tauray lamaking taot. Una. Busina nga kastubi. Limag tao. Uraya lang natitilang ngayon nagpigsa busina. Basol mo apay ngamin nga agpati-pating nga ka di ta kalsada. Ay saan ka nakapating nga, Maray. Nakapaigidak ang binusinaan daklata. Anya aya dyan nagbusina. Truck wano jeep. Yalugan ti barangay, Maray. Ay, di patrol car. Kano rimwarman ang da kapitan kan Kwarog. Ay, amuklatan na. Naskan nga men, nakapaigid ka. Tapno saan da ka abusinaan. Apay, ay, asaan ka amamati kanyak, Maray? Nakapaigid ang ngarod ditay. Enteng, adda ka barangayan tayo amang ibagbaga akasapulan da jay patrol car. Apay, mabalin apaaramat ko iti sa bali. Kayat mo asawan. Si kalaang ti mabalin amang usar, kat mapan kayo matla agbalbalog kan ni Kwarog. Nagkunang agbalbalog kami. Kunak mo at tinisting medyo busina na, no agpaparawo no aguyak. Kat no napan kayo kanulang ijay ilay, kuna ni Kwarog. Ayan ni Kwarog. Napan kayo kanunag pansit. Kita ang manday ta, Enteng. Napan kayo lagayam nangan iti pansit.
Inusaryo pa jay patrol car ti barangay. Pat simod na dyan ako araw. Ay, adag lalaban to yan. Apay nga aglat-tulag-to ka dita. Ibagbaga nga raw nga adag lalaban. Ayan di aglalaban. Nagijay naman ay, adada jay kalsada. Ay sos, agdidin na nugdan. Kunak nga raw king nga adag lalaban. Inkaibagan akin ni Kapitan, tapno agrespondi dadagaws. Ay, una niya. Darasem, tausaran da jay patrol car nga agresponday. Kwarag. Aw, apay, tatabadaw. Kanya nga tararamitin nyo at hanag. Nakatugaw dito'y paradaan. Agururay ti pasahiraws. Adag lalaban ni jay kalsada. Saan da ngaglalaban dagi jay? Agkikinid daldalaan. Sino agdidinanog da? Ha? Agkikinid daldalaan ko nakmay. Agrespondi kayo kumaa. Sakbay nga damadangran. Kumaa. Anya kumaa. Usarin nyo jay patrol car iti barangay. Anya nga ti Serbina nakaparking lang ni tarubayan ni Uncle Mau. Awan kanyak ti tulbay. Anya nga ti Serbina. No saan nga usarin na pangresponday no daglalaban. No agkikinid dahil kan agkikinid aglaang. Saan ka no amasapol nga agrespondi kamay tatabadaw? Anya? Bayam ka no latta ida. Tamaumadan to latta. Awan mo tinaganawa kadagiti naglalaban di ta kalsada, maray. Isumot dayta, ti pakasidawak. Ha? Kunak no iso ti usar day ta patrol car tapno makapagresponde dadagaws. Ni Kapitan man, isulaang mo ti agigigam iti tulbag. Ha? Nakaparking lang mo di ta arubayan da Kapitan. Saan kan nga gastos iti pamasahim no mapan ka makipalingkay? Taapay asaan? Kat no nagngina ti pamasahe ita. Andiyan nga ti serbi jay patrol car ti barangay. Di itulod kan. Ay, usaren iti pagimbagan iti barangay dayta, inteng. Saan apang personal? Nagkuna. Kat isumot talaga ti pakaaramatan na. Ay, awan to ti agreklamaw. Na. Danag mo na yan. Kamalinsa, may tipakaus-usaran na dahi ta patrol car ti barangay, kwarag. San mo't Pang personal sa amot ng Uncle Mau. San ka numay? Kaslay da. Iso dahi ta sumungan. Ning, papanangay da angkal ka nantay. Aw, angkal! Itugot dakmay! Nagpartak pa iti pa nagpataray ng Uncle Mau. Gaputa kapitanay. Ay, mapanda siguro agpalingkay. Makitam dahi ta. Pang personalay ng Uncle mo dahi ta patrol. Apay ngay met, tadi mo sinardengan ni Kwarog. Sumurot manin. Surot-surot di amuna. Linabsam mo't latan akaslawan anyaman na. Nagkayam ni pari badong iti apay na. Makadlaw dan inteng. Asabali ti pakaus-usaran da ito'y patrol car. Siyak ti kapitan. Iso asak ti rumba nga desisyon. Alangan mo't nga ipausar ko pa'y kani kumpare ka badong. Huwag na. Nay. Apayan. Ay, anyat mapaspasamak. Sus. Diyak man amo. Aglato-lato matagtilugan. Ay. Kunak man ko ng akabarbaraw. Isuti ko na da. Nay, umadimot ti taraynan. Ay, kaslamot ka balyon. Diyak ba igawid? Paraam man, paraam. Ay, para! Piksam! Ay, anya kalukwan da ito, inteng. Paraam mo na. Para! Madilata. Ay, awanan inteng. Ay, agdiritsutan sa ititapang. Ho! Ay, kastamot lamang pasardingan iti kabalyo. Makita. Si Marding Adagos. Kapitan, mabalin ka di abuludan ti organisasyon may day ta patrol ti barangay. Ano nyo? Adda nga min seminar may a membro kan opisyal ti organisasyon. Kat buludan mi kumaday ta lugan ti barangay. Saan? Apay ngay.
Italaang matabuludan mi Ay, di mo makita kay inaldaw ko nga usaray. Pag service ka, numapanak di ta barangay hall. Naa. Kano inaramat yun sana pa ni palingki ka ni Mariban ang idikalman. Iso nga ron asaan ang mabalin abuludin. Kitaan nyo nakaparking di ta arubayan ti balay. Angkail, usarin mi ko mga agronda day ta patrol car ti barangay. Ay, baka maperdi. Isumatirum ba nga pakausaran na day ta? Nagkunakan ka? Ni tata ba daw? Ay, mamatpati ka ba't iti day jay apari ba daw? Kanya kumamat ti amuna kay. Kagbangbang kaglaang. Saan mi pa'y nga minanapadasan nga inusar day ta alugan iti nagpatrolya kami? Ay, agure kayo Ipaaramat kung to kada kayaw inton maumaak. Ang mga numamwanda nga usar mapang personal mawang kail, ireklamo da ka. Ure maamuan da. Apay nalalaing dangam siya kun na kapitan. Impossible! Inteng, agreeing ka. Hoy, Inteng! Apay agree kaya. Masapol abumangon kan. Tamapan mo kita anje patrol car ti barangay. Apay met ka nakaparking lang iti arubayan. Awan nga road. Anya nga awan? Ingka ngamin kitaan tapno mamati ka iti bagbagak. Nadlaw mau jalimabas, maray. Isumo day jay lugan ti barangay. Saan samutin ang napartak ti taray na? Wun ta binawi dan. Apay nga imaray. Naamuan da ngamin nga usaran laang ni kapitan para iti personal a pagkasapulan na. Jak tupay napadasan tinaglugan. Jak man amukan ni kapitan. Tinagikwa na mutan. Kaitan niya nga rudin nga iti service ti barangay. Awanan magmagnan ni kapitan ang mapandita barangay hall. Ag-tricycle man nga rudin ani Mariban ang amapan makichinda no kasta. Ay na, kapitan! Di pang barangay, saan mo apagbalinan apang personal mo? Ngam sakbay na, kaya't may mga nakablaawan. Di pagayam tayo, di ta barangay mamunit, mayantok tarlak, ani rastaraol kines doktor. Ken kada kayo aminan apo, ana ayat adumdum nga kadagiti drama niya. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ay istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.